Kasvili jälle panemat härät ja tuleb keskele ja lööb sen ise kaarist. Ja laiti kõrkes 3-0. Saime raami ja saime värava ka. Ja nüüd siis kolmandat korda raamidele pihta, aga sealt põrkab pall sisse ja Zakaria Begar Kasvilit 3-0. Nii et juba poole pausiga juba Flora selle seisuni, mis neil oli eelmises kohtumises mängu lõpuks. Ei ole siin mingit sappine nii vajagi, siin teevad teised mehed ja Flora poolenisti teine echelon saab ka kenasti selle mängu kontrollimisega hakkama, aga hakkasin just teda rääkima, et pärnakat... Sööd on Allikule, Sappineni Allikule 2-1, 38. Minutil taas sööd liini taha ja sealt lõpuks Rauno Alliku on mees, kes lööb Flora uuesti juhtima. No Sappineni muidugi täiesti super sööd, kui see tõesti tema kannast nüüd lõpuks välja ka tuli. Ja Sappinen näitas praegu Levadia fännidele kaas, et vabbi pealt kumpse Tallinna ühtimalt on mehe tagasi, kui on selle sidene üle vaadanud. Aga siit läheb, ohoi, Maksim Kuusev ja lõpetab selle mängu vist küll nüüd ära. Super värav, Maksim Kuusev taha risti ja Kreger on täiesti võimetu. Tühja koha pealt tuli, aga oi kui ilusti. Ei, lõõb Kams siiski ja Kams lööb 3-0. Super karistus löök Kert Kamsi, 3-1 vabandust mõistab. Kert Kamsilt suurepärane karistus löök ja kui korraks hakkas Sillamäe pead tõstma, siis Kams näitab, et ei ole vaja. Kohe vastu, kiiret vastu ja Flora on jälle kahe väravat. Tundub, et tuleb kõige pall kastis jälle. Ja enne on ja läheb ootlikus läbi ja seis on 1-0. 32. Minutil läheb Flora seda mängu juhtima ja värav autoriks Markus Jürgenson. Mehel siis liiga neljas värav tänavusel hooajal. Tõesti ei saanud aru, mis seal väraval toimus Aminu. Kasvili lõi, nüüd lööb ilmselt ka Sepp Kamps lööb. Hästi lööb! 3-3! Samasuguse nägu Sillamäe Kalevile! Ja Kamps 3-3 89. Minutil. Ja läks provotseerivalt ka veel sinna Kalju fänni poole, eks näitas seal näpuga suu peal, aga muidugi, no milline mäng täna, et Kalju või Flora mängi, et staffid 100 tonni õlgade pealt läinud, aga mängi. Väikis kobaka vastu jalgu, aga Flora on juba vastuline, aga Viilo ajab see Sappineni pääseb üksele vastu, vaatame, võtta kohtu ka, kas pääseb löögile, läheb löögile, Rauno Sappineni lööb 1-0, Flora on taas on läinud siin Lillevõras. Mängu ükskel juhtima just Rauno Sappineni väravast ja meil on põhjus seal tantsida, sest et sellise kontrarünnakuga on ikkagi väga raunis, väga raunis, pole midagi öelda. Teppistu näitab siin oma tehnikat ja saadab Flooraga rünnakule. Kert Kams ikka jaksab sealt võimselt tulla paremalt ääret läbi. Kamp saabki selle palli nüüd Allikult. Alliku mängib löögile Begalishvili ning Begalishvili lööb millise värava. 2-0 taaskord Zakaria Begalishvili ja lõi oma esimese värav ära ja mõtles, et ma löön teise veel ilusama ning seega legionäri on õnnestus. Võimalusel teistel, kes on kasti tulnud, seda palli rünnat. Kamps uuesti valdi trahvikasti ja võimalus ja kui esimene korda löö, siis teine kord küll Mikkel Ainsalu ja 2-0 37. Minutil ja paari minutiga on Flora 2-1 ära löönud. Ja väga hästi seal just see tsenderdus ja nüüd on Ainsalu õiges kohas.